Míanɔ mi do gbe ɖo. Ŋɖe kuku fika mi le? Mi le agu akplolo. Agu akplolo ye mi le ya. Agu akplolo aɖe nke woe mi te wɔna ebe hena ga vivivi va na mi. Agu akplolo agblededo nyo. Mi dena agble. Amewo tsana si. Míame koxiwo la wo sugbɔ wo bena fukpekpeawo do gã enu ɖeke mele zɔzɔ ɖe dua me. Ne nye be gaƒoƒo ade be míada agble fukpekpe agble pe agblewo le mía si. Mía tɔgbuiwo da agble da ɖi míawo tse míva le fukpe gbe mi de. Vɔa enuwo keke mele afɔ tsɔm ɖe nu ka ta o. Asisi mele mía si o. Edua emɔ mele dua ŋuti o. Enuwo mele zɔzɔm. Ta fukpekpea ko le dzi gbe sia gbe. Ta nu ɖeke mele afɔ tsɔm ɖe dua me. Kuxi kawoe mi ɖona sɔ ku ɖo ɖeviwo be akpa dzi le miabe nutoa me fie? Ɖeviwo me akpa dzia, ne ke dzilawo mekpɔ ŋgɔyiyi o ta, efukpekpe kpe ne dzilawo ta. Ɖeviwo wole suku yi ƒeƒe vɔa sukua mele ezɔ ɖe na ɖeviawo egɔme be dzilawo le fu kpem. Eɖewo yi sukua, sukufe menya zu dɔ. Woanya wo be ne va xɔ sukufe va, woava nɔ aƒeme kaka egame dzila kpɔa ele akɔ nɔ kɔ nɔ woakɔ yi. Vɔa mi le dzi ɖɔɖɔɖɔɖɔ koa mi kpɔe be ɖe Mawu ta mi le dzi ele yiyi. Míakpɔ be be le so xɔ ɖeka va yi xɔ adea wogblɔ le Togo dukɔa me kpata be be womatu sukulu fe. Ŋke na kaka mia gbɔ fi ya mituna fe. Mía gbɔa suku ɖeka koe li eya nye Nyanyui Hameme suku. Sukufe míawo mituna sukufe fia ha suku meli o. Vɔ míawo tse mi senɛ wogblɔna be míatu sukufe o, mímatu sukufe o. Amewo le mele sukufe tu ɖe fia ha sukuwo vɔa mía gbɔ ho zu be suku ɖeka ya primary suku ya mituna sukufe. Wobe sukufe menyawo la ezu agba. Ɖevia ɖewo xana ɖe ŋuti wotsina aƒeme. Eɖewo la ɖeko va nɔnɛ wofɔna fu tsina aƒeme megate yina sukua dzi o. Efia ɖe egbea ɖe enya ke le asiwò agblɔ ɖo ɖe dziɖuɖua. Enu ɖe wònyo egbea tɔ awɔ nukunu elabe avɔme ko mi le ye wogblɔ na mi be woava ma nu na ɖeviwo eye nyateƒe nyateƒe la madidi me ameawo va ɖo mía dome wova ma nu ne ɖeviwo eya xoxo la eɖe míame koxiwo ɖa. Sukufe kɔ suku kaye kple sak ʋeʋle me gama míate gakɔ da ɖe sukufe dzi atu kema akpe ye mi le dada ne dziɖuɖu be ete ɖo ŋku míawo tse mía dzi be míawo hã la eya ɖe tso mía me akpe nɛ kaka. Dada mi do akpe. Ehɔn srɔ̃ eya ke wo. Suku menya míawo mi bia gbã edzo mele mía gbɔ. Suku titsawo me fia vava ne woɖe va ho zu be dzo mele mɔ menyo la vava ezuna agba na wo. Ta bebli bebli ye wolɔna wova na mía gbɔ. Wɔ be egbe la ka wotso amewo tso ɖo ɖokui dzi va na mi nu la mi gale kuku ɖe ne dziɖuɖu be ne ɖo ŋku mía tse dzi suku ɖeka mesu na míame dua o. Ta ne ɖo ŋku mía dzi ne nu va tu suku kɔ kpe sukua na míawo tse ne privé protestant ya ke le mía gbɔa fia ha tse ne va nɔ mía gbɔ ne míawo hã míame dua ne te ɖe zɔ ne ɖo ŋku mía dzi edzo menya ele vevie ɖe asitsatsa menyawo mi ɖe kuku ne dziɖuɖu ne kpɔ gbɔ na mi míawo tse mi le fu kpe ne ɖe mi tso fukpekpea me loo. Mi da akpe.